أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله، الله أكبر، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. واهدنا ووفقنا إلى صراطك المستقيم وعافنا واعف عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارزقنا الإخلاص في طلب العلم ونشره والعمل به وفي جميع الطاعات والعبادات. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد, semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada kita sekeluarga, anak zuriat hingga hari kiamat senantiasa meridai, merahmati, mencintai, mengampuni. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadikan syafaat Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, demikian seluruh nabi, syafaat nabi-nabi dan rasul, sahabat-sahabat Nabi, ahli bait Nabi, wali-waliullah, ulama dan guru-guru kita. Allah jadikanlah syafaat mereka itu untuk kita sekeluarga. Amin ya rabbal alamin. Semoga apa rahmat Allah, nikmat Allah, kebaikan yang Allah berikan kepada mereka, Allah anugerahkan jua kepada kita sekeluarga. Amin ya rabbal alamin. Jadi kita masih di bulan Muharram. Di antara yang wafat di bulan Muharram yaitu adalah Sayyidina Ali Zainal Abidin. Beliau adalah anak Sayyidina Husin, cucu Nabi, bin Fatimah, putri Nabi, binti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi buyut kah? Jadi sidin ni Ali Zainal Abidin buyut Nabi. Beliau lahir hari Khamis 5 Sya'ban tahun 38 Hijriah, di masa khilafah kainya Sayyidina Ali sebelum wafatnya 2 tahun. Beliau wafat tanggal 12 Muharram tahun 94 Hijriah. Beliau wafat sebabnya adalah terkena racun. Umur beliau 57 tahun dan dimakamkan di Baqi di Madinah, yaitu berhampiran paman beliau Sayyidina Hasan dan Sayyidina Abbas bin Abi Thalib. Suatu hari Sayyidina Husin, Sayyidina Husin ini abah sidin, abah Ali Zainal Abidin tadi, Sayyidina Husin. Waktu kecil, beliau bermain-mainlah di asuhan Nabi. Lalu sabda Nabi, "Yuladu li ibni Husin ibnun yuqalu lahu Aliyun, fa iza kana yaumul qiyamah yunadi munadin liyaqum Sayyidul Abidin, fayaqumu Ali bin Husin zul Qadril Ali." Sayyidina Husinnya masih halus lagi. Lalu kata Nabi, ini cucuku Husin ini nanti dia akan memiliki anak. Nah, diberi namalah Ali. Ya kah, manakala hari kiamat, ya kah, ini ilmu Nabi nih. Ya kah, belum terjadi diketahui Nabi sudah. Sampai hari kiamat diketahui Nabi. Allah nang memberitahu. Lalu manakala hari kiamat, maka berserulah malaikat berseru, hendaklah berdiri Sayyidul Abidin, pemimpinnya orang yang ahli ibadah kepada Allah. Ya kah? Jadi gelar beliau Sayyidul Abidin atau disebut jua Ali Zainal Abidin. Zainal Abidin itu perhiasan orang-orang yang ahli ibadah. Sayyidul Abidin penghulunya orang-orang yang ahli ibadah. Maka siapa yang berdiri? Maka berdirilah Ali bin Sayyidina Husin. Buyut Nabi. Berkata Ibnu Hamzah, adalah Ali Zainal Abidin bin Sayyidina Husin, adalah beliau salat setiap harinya 1000 rakaat sembahyang sunat, dan sembahyangnya ini bagus, ya kah? Sempurna rukun syaratnya, tomakninahnya, kada nang 1000 ulihannya, tapi bilang tancap gas. Kada, ya kah? Bagus saja sembahyang sidin. Sempurna 1000 rakaat. Sembahyang biasa lain, nang wajib kada dihitung, ya kah? Usalli sunnatal rak'ataini lillahi ta'ala. Aku sembahyang sunat dua rakaat karena Allah Ta'ala. Ya kah? Ini hanya sebagai membuktikan kehambaan kepada Allah, kecintaan kepada Allah. Ya kah? Dan ini saking nikmatnya sidin sumbahyang. Ya kah? Nikmat sembahyang. Mudahan sebagaimana Allah nugerahkan kepada Sayyidina Ali Zainal Abidin salat ibadah kepada Allah setiap harinya 1000 rakaat, mudahan jua kita kawa 1000 rakaat. Amin. Amin. Amin akan jadi gair sudah. 1000 rakaat ja. Ya kah, itu ibadah beliau. Ya kah? Andai kita kada seperti beliau, maka mencintailah kepada beliau. Al mar'u ma'a man ahab, seseorang bersama siapa yang ia cintai. Jadi adalah ibadah yang paling utama di dalam agama kita Islam adalah salat. Ya kah? Rukun Islam lima. Dua kalimah syahadat, salat, ya kah? Tidak ada ibadah yang terulang di dalam sehari semalam kecuali salat. Puasa kita setahun sekali aja bulan Ramadan. Zakat munnya ada jua duitnya. Bahaji ada duitnya. Belum tentu jua lagi. 30 tahun kemudian menunggu. Jadi tidak ada ibadah yang paling kita harapkan untuk kita bekal ke akhirat kena itu kecuali salat yang terbanyaknya. Awwalu ma yuhasabu bihil abdu as-salah. Awal yang dihisablah, diperiksalah seorang hamba nanti di hari kiamat adalah tentang salatnya. Apabila salatnya baik, sempurna, diterima salatnya, maka ibadah yang lain kada dipertanyakan lagi. Tetapi jikalau salatnya Apalagi parai atau sholat jua tapi kada bujur, maka sholatnya ditolak dan ibadah yang lain pun akan diperiksa. Satu riwayat, kata Allah, "Hisablah sholat hambaku ini." Lalu kata si malaikat, "Ya Allah, ini hamba pian kekurangan sholatnya. Sholat ai tapi kekurangan khusyuknya, udur hatinya." Kata Allah, "Carilah ibadah sholat sunnahnya." Ya kah? Jadi ibadah sholat, ibadah sunnah itu menyempurnakan ibadah wajib nang sejenis, yang sejenis. Sholat lima waktu ada kekurangan, sholat sunnah itu nang menyempurnakannya. Puasa Ramadan ada kekurangan pahalanya, puasa sunat kena nang menyempurnakan. Ya kah, zakat ada kekurangan, kada sempurna, di sodakahnya kena, di wakafnya kena, di situ menyempurnakan. Setiap ibadah wajib ada ibadah sunnahnya, hikmahnya untuk menyempurnakan ibadah wajib itu pahalanya supaya sempurna. Nah, ya kah? Jadi sholat yang paling utama di dalam agama kita. Sholat lima waktu tah, itu ibadah nang paling utama. Maka ibadah nang paling utama setelah nang wajibnya itu adalah yang sunnahnya. Ya kah? Sumbahyang wajib itu nang paling utama, maka sumbahyang sunat itulah nang paling utama nang keduanya. Halo, mudahan Allah menolong 1000 rakaat. Amin. Sekurang-kurangnya rendah hati barang kita, ya kah? Mendangar manakib Sayyidina Ali Zainal Abidin 1000 rakaat, kita mananya 1000 rakaat? Rendah hati barang. Nang kaya apa ibadah kita? Sekurang-kurangnya mudahan Allah menolong nang sunnah ini nah. Ya kah, disebut sumbahyang lima waktu itu, ya kah, jadi sumbahyang lima waktu tah. Kesempurnaan sumbahyang lima waktu itu yang pertama, yang sempurnanya. Yang pertama, laksanakanlah sholat lima waktu itu di awal waktunya. Ada awal, ada tengah, ada akhir. Ambil awal. Itu paling sempurna pahalanya tah. Yang pertama. Yang kedua, di masjid bagi lalakian, pian bebinian di rumah kada apa-apa. Yang ketiga, dengan khusyuk, ya kah, hati konsentrasi, fokus. Ini aku sembahyang. Allah memerintah aku sembahyang, aku sembahyang ini Allah jua nang menolongi. Ingatakan pertolongan Allah, ingatakan ini perbuatan Allah. Ya kah, diriku, ruh, jasadku, iman, Islamku, sembahyangku ini perbuatan Allah jua. Ya kah, di antara khusyuk tah, mengingatakan pertolongan Allah. Termasuk jua mengingat apa nang kita baca tu paham. Allahu Akbar, paham. Allah Maha Besar. Arti Maha Besar tu Allah Ta'ala aja nang ada dengan segala kesempurnaannya. Bukan maksud Allahu Akbar nang lain kecil. Kalau kecil masih ada ngarannya. Ini dasar kadada, Allah Ta'ala aja sendirian. Dan jangan dipaham kena Allahu Akbar, Allah Maha Besar. Besar ukuran. Ya kan? Bukan ukur Allah itu, ukuran tu makhluk. Allah Ta'ala kadada beukuran. Maha Besar. Mengapa kita mengata Allah Akbar, Allah Maha Besar? Karena yang ada, yang bersifat sempurna hanya Allah. Allahu Akbar. Yang keempat, kerjakan sholat itu dengan rawatibnya. Ya kah, pendampingnya, ba'diyah dan qabliyahnya. Nah, mudahan kita ini barang nah. Ya kah? Karena ba'diyah qabliyah ini sunnah Rasulullah. Subuh dua rakaat sebelumnya, sesudahnya kadada. Ya kah? Jadi niatnya aku sembahyang sunat subuh dua rakaat karena Allah Ta'ala. Ayatnya terserah aja. Qul ya, qul huwallah. Lun Yasin guru ayatnya, ayo jua. Surah nang kadua Tabarak. Ayo. Sabda Nabi, "Rak'atal fajri khairun minad dunya wa ma fiha," rawahu Muslim. Dua rakaat sumbahyang sunat subuh itu pahalanya lebih baik daripada dunia seisinya. Dunia seisinya, pahala sumbahyang dua rakaat salat subuh itu, sunat subuh tuh, itu ya kah lebih besar lagi di hari kiamat kena. Di dunia kada melihat pang, ya kah? Kemudian zuhur. Zuhur empat rakaat sebelumnya, empat rakaat sesudahnya. Aku sumbahyang dua rakaat sebelum zuhur, dua rakaat karena Allah Ta'ala. Kena dua rakaat pulang dua. Aku sembahyang sunat zuhur sesudahnya dua rakaat karena Allah Ta'ala. Salam, kena berdiri pulang dua, tambahi supaya empat. Sabda Nabi, "Man shalla qabla zuhri arba'an kana ka'adli raqabah min bani Ismail." Siapa salat sebelum zuhur empat rakaat salat sunat, maka pahalanya seperti membebaskan tawanan daripada keturunan anak cucu Nabi Ismail. Anak cucu Nabi Ismail ditawan orang kafir, lalu kita bebaskan, pahalanya empat rakaat. "Man hafaza ala arba'a raka'atin qabla zuhri wa arba'an ba'daha haramallahu 'alan nar." Siapa yang dia memeliharalah empat rakaat sebelum fardu zuhur, empat rakaat sesudahnya, Allah haramkanlah dia atas api neraka. Sabda Nabi, "Man shalla qabla zuhri arba'an kana kaman tahajjada min lailatin." Siapa salat sebelum zuhur empat rakaat, maka adalah dia meimbangi salat tahajud. Ya kah keistimewaannya? Kemudian asar, empat rakaat sebelumnya. Aku sembahyang salat asar dua rakaat sebelumnya karena Allah. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Rahimallahu abdan shalla arba'an qablal asri wa man shalla," ya, semoga Allah merahmatilah. Nabi mendoakan, kabul nih. Artinya orang nang mengerjanya ini dapat rahmat Allah. Seseorang yang dia salat empat rakaat sebelum asar. "Man shalla qabla asri arba'an harramallahu 'alan nar." Siapa salat sebelum asar empat rakaat, Allah haramkanlah dia atas api neraka. Sesudahnya kadada, sesudah asar kadada. Kemudian maghrib dua rakaat sebelumnya. Kemudian sesudah maghrib boleh dua, boleh empat, boleh enam, boleh sampai 20 rakaat. Iya kah? Itu waktu nang paling afdal sehari semalam itu sepertiga akhir malam yang pertama. Yang kedua antara maghrib dan isya. Ya kah? Kita tangah malam kada sudah. Nah, antara maghrib isya ini barang nih. Itu waktu nang paling afdal tuh. Ya kah, awal malam. Kalau sepertiga akhir malam itu kan akhir malam dah. Kalau nang maghrib ini kan awal malam ngarannya. Anam rakaat ba'diyah dua rakaat, taubat dua rakaat, hajat dua rakaat, anam. Atau sembahyang tasbih kah? Bisa jua. من صلى بعد المغرب ركعتين قبل أن ينطق مع أحد يقرأ في الأولى الحمد لله وقل يا أيها الكافرون وفي الركعة الثانية بالحمد وقل هو الله أحد خرج من ذنوبه كما يخرج الحية من سلخها. Siapa salat sesudah salat magrib dua rakaat, sebelum dia berkata-kata bersama orang lain, dia membacalah Fatihah dan Qul ya ayat pertama. Rakaat yang kedua, Fatihah dan Qul huwallahu ahad. Maka keluarlah dia dari dosa-dosanya sebagaimana keluarlah seekor ular daripada kulitnya. Ya kah? Ular itu bisa maanu kalo, ganti kulit kalinya. من صلى بعد المغرب ركعتين قبل أن يتكلم كتب في عليين. Siapa salat sesudah magrib dua rakaat sebelum dia berkata-kata, maka ditulislah keduanya, dua rakaat tersebut itu di fil illiyina, di dalam illiyin ngarannya. Jadi illiyin ini nama bagi catatan kebaikan-kebaikan orang-orang yang saleh, ya, orang-orang yang baik. من صلى ست ركعات بعد المغرب قبل أن يتكلم غفر له بها ذنوب 50 سنة. Siapa salat anam rakaat sesudah magrib sebelum dia berkata-kata, adalah diampunkan dosanya 50 tahun. 50 tahun ini seumur kita, ya kan? Ada riwayat lain, anam rakaat setelah magrib dicatat baumur 12 tahun baibadah. Ya kan, 12 tahun. Jadi urang tuh umur setahun aja, inya 12 tahun umurnya. Semalam ya kan, semalaman baumur 12 tahun. Kali setahun berapa tuh? 12 tahun kali 360 berapa tuh? Banyak ya kan. Mau hitung. Banyak, yang penting digawi. Kemudian Isya, Isya dua rakaat sebelumnya, empat rakaat sesudahnya. من صلى أربع ركعات بعد العشاء قبل أن يتكلم فكأنما أدرك ليلة القدر في المسجد الحرام. Siapa salat empat rakaat setelah fardu Isya sebelum dia berkata-kata, maka seakan-akan dia menemui malam Lailatul Qadar, dianya di Masjidil Haram. Ya, berapa tuh pahalanya, banyak banar sudah. Baibadah di Masjid Haram itu digandakan pahalanya 100.000 ganda, dikali 1.000 bulan. 1.000 bulan 83 tahun 4 bulan, ya kah? Jadi 100.000 kali 1.000 bulan sama dengan banyak, ya kah? Nah, imbah itu sembahyang witir ai pulang ditutup witir. Ya kah, imbah sembahyang Isya tadi empat rakaat, witir tutup tiga rakaat. Dua, lalu satu, nang kaya bulan Ramadan aja witir. Man lam yutir laisa minna, laisa minna man lam yutir. Sabda Nabi, bukanlah dari kami orang yang tidak salat witir. Cuma bila imbah Isya bawitir, andai bangun tengah malam jangan bawitir lagi, karena satu malam tu witir sekali aja. Jangan tu dua kali tu. Kalau tabiasa bangun malam, tengah malam, ya kah, tabiasa pasti sudah. Afdal lagi bawitirnya di sepertiga akhir malam, munnya tabiasa. Tapi mun bangun bahanu kada, bangun bahanu kada, nah, imbah Isya aja. Imbah ba'diyah Isya tadi, bawitir ya pulang. Nah, berapa rakaat ta? Subuh dua sebelumnya, kemudian zuhur ampat sebelumnya, ampat sesudahnya. Hitung. Kemudian asar ampat sebelumnya, dua sebelumnya, kemudian maghrib, maghrib dua sebelumnya, anam sesudahnya. Ya kah, isya dua sebelumnya, ampat sesudahnya. Tambah witir tiga, berapa? 31 rakaat. Nah, 31 aja kita. Sayyidina Ali Zainal Abidin tadi 1000 rakaat. Mudahan Allah menolong, mudahan Allah beri taufik hidayah. Ulun guru ai, jangan handak mangaraja nang sunah nini, nang wajib nang bahari gin banyak banar ketinggalan. Ya kan, ini kada masalah nih. Ini kalau dipandirin ini. Ya kah, mun nang dahulunya banyak ketinggalan salat wajib, tinggalakan ja salat sunnah, ganti mangqadha. Ya kan, mangqadha. Imbah sembahyang subuh, bangun pulang mangqadha dua rakaat. Kena, atau apa pian nang dahulu tu kira-kira sembahyang apa nang banyak ketinggalan? Sembahyang apa ketinggalan? Kalimanya. Berarti kalimanya. Ya kan ada nang maghrib isya alhamdulillah sembahyangnya, nang lain johor asar kada sembahyang, nah berarti johor asar itu nang diqadha dibanyaki. Dilihat-lihat, dihitung-hitung bahari-bahari nang kayapa. Ya kan, andai dahulu nah ada ketinggalan sembahyang, nah mangqadha aja, ya kah? Umbah maghrib anam rakaat kalo tadi. Nah, pian mangqadha anam rakaat, dapat ja keistimewaan nang sembahyang sunat tadi. Umbah isya ampat rakaat, pian mangqadha umbah isya ampat rakaat, dapat ja keistimewaannya tadi. Ya kah, tangah malam, keistimewaan tahajud. Kada usah sumbahyang tahajud, pian mangqadha aja, dapat pian tahajud. Kena sumbahyang isyraq. Pian banyak qadhaan nang tatinggal, kada usah sumbahyang isyraq, mangqadha aja, cuma waktunya waktu isyraq, dapat ja pian pahalanya isyraq nitu. Waktu duha, kada usah baduha, mangqadha aja di waktu duha, dapat pian pahala duha. Babinian ya kalo. Pian tu lah johor asar. Johor asar, pian haid, barasih waktu asar, mandi pian waktu asar, pian sumbahyang asar. Nang sebelum asar tu ditariknya tu, pian qadha. Jadi imbah sumbahyang asar tu pian mangqadha pulang zuhur nang sebelum asar tu diqadha. Ya kah? Karena masih ada waktu jamak, masih kawa dihimpun. Ditariknya tu. Ya kah? Pian bersih maghrib, kada menarik asar, kada, ingin anu aja dua-dua. Ya kah, zuhur asar, bersih waktu asar, ditariknya zuhur. Diqadha zuhur tu. Bersih pian waktu isya, sumbahyang pian isya. Maghrib tu ditarik, diqadha, pian qadha nang maghrib nang sebelum isya tadi. Karena masih ada waktu jamak. Tapi kalau pian bersih maghrib, itu kada manarik asar, kada. Pian bersih waktu johor, kada manarik subuh, kada. Ya kah? Nang ada waktu jamak itu nah, kan? Ya kah? Hati-hati ta. Sampai waktu zohor, jar pian kena dulu nah. Sedikit lagi nah. Pas datang si bulan. Pas datang si bulan. Nah, tu tuh tatinggal pian tuh sewaktu tuh, andai pian sampai waktu, andai pian baudu, sholat sempat, ternyata pian melambatkan. Pas datang si bulan. Tuh diqadha, ingatakan kena bilanya bersih kena ta. Diqadha ta. Nah, ya kah, hati. Jadi nang bagusnya pian nih bebinian balum sampai waktu sembahyang, baudu sudah pian. Ya kah? Sampai waktunya sembahyang segera. Bilanya melambatakan, bilanya haid. Tapi pian tahu jadwalnya ya kah? Ada kira jadwalnya ini nih, kira-kira hari ini bisa haid ja pian. Ya kah? Nah, dijaga ya, hati-hati hari ini tuh nah. Jaga ta. Iya. Abahnya disangui dulu malamnya, cagar puasa. Iya, kasihan abahnya. Cagar datang si bulan itu, sangui dulu abahnya. Mudahan Allah memberi taufik, hidayah kepada kita sekeluarga. Allah nugerahkan menuntut ilmu, Allah nugerahkan ilmu bermanfaat, Allah nugerahkan mengamalkan, ikhlas, istiqamah. Berkat Nabi, berkat surah Fatihah ila hadrati Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.